Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe kandi. Amen. Ayo majwi yanyu ntiyumvikana. Yesu nashimwe. Amen. Nuko mba nkeneye ko yumvikana. Yesu nashimwe. Amen. Hama tujya twumva ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Amen. Tujya twumva ijambo ry'Imana. Gira mugenzi wawe tujya twumva ijambo ry'Imana. Gira twumva ijambo ry'Imana. Gira mugenzi wawe tujya twumva ijambo ry'Imana. Gira twumva ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Tudateze reka turabe mu Banyefeso 5 ku murongo wa 15. Mu Banyefeso 5 ku murongo wa 15 haravuga ati umutwe w'amajyambere uravuga ati ngo ingeso zikwiranye n'umukristo. Amen. Ingeso zikwiranye n'umukristo. Amen. Urumva iryo jambo twiyubare uburyo tugenda niyo teme ijambo nangira ndakuzane kuno mugoroba. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Teme ijambo ndakubwira kuno mugoroba y'ijambo twiyubare uburyo tugenda. 15 cyavuga ati ngo nuko mwirinde cyane uburyo mugenda. Amen. Ngo mwoye kugenda nk'imburabwenge ngo ariko mugende nk'abanyabwenge. Amen. Ngo twiyubare uburyo tugenda. Abantu benshi basa bagenda nk'imburabwenge kugenda nk'abafise ubwenge. Bakagenda mbega barasinziriye aho bagenda bakanura. Ugasanga nk'umuntu iyo ari mu nzira ahuye n'agasheri. Yesu nashimwe. Bahuye mu nzira ngo oya Yesu nashimwe. Aho rero ni mw'ijoro ku bihome atari nazi. Ugasanga yagiye kugura n'ikintu iyo bamugaruye amafaranga ko bamugaruye arenga uwo ariko aracuruza yenze agaca atanga amahera agacyanga kuyasubiza. Ibyo ni baracyanishije. Ugasanga umuntu akumaririmba mugari n'isuma. Ibi ngo ndabirenga kuko pasiteri gusa barambaye. Mana tubabarire. Yesu nashimwe. Ugasanga abantu kuvuga isaku n'abambere, ugasanga abantu gutukana n'abambere. Tuza tuva he tuza tujya he. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Avance. Biraga uburyo tugira. Aho nyene kumiriza Akararo mwigiye mumwe niwe yahuye n'umuntu yarakuye gusenga aramubaza ngo mbega uko mbona ngo umenya ngo waraye ubusambo udacanga amatwi n'ibiki ubyo zijyamba cyamubwira bati ngo nirekere wowe yababona ko ndabikeneye ngo ntungaburire. Iryo ni ijambo ryo kwishura n'abakristo twiyubaka uburyo tugenda. uko nukuri. Pastor. Jewe ndafashe. Nukuri. Yesu nashimwe. Naratavuye. Nukuri nsenge. Naratavuye amakara yawe. Yose. Naratavuye amakara Ko tugufasha aho uyoba yatsinze urashaka ko wafashe umupira bikaba ngombwa ko wegera hano ukamusengera kubera ndashoboka ko wagera nibura bwenge aho uri kurajya bigashoboka ko ugenda usinziriye bigusaba gukangura. Mwebere baje basengera abafashe kwiga Yesu ashimwe. Mwese ni ndani mureke gusamara. yo usenge. Webishika ukaba usinziriye bitaba bitakunda kukanura bigusaba yuko tugukanuza mu buryo bw'impwemu kugira ibintu bigende neza. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu gendagendera mu bwoko bwawe data wera ijambo ryawe ryabyatse twiyubara uburyo tugenda data napeyeze gendagendera aho byananiranye wagirire neza imbaraga zibagaragarire wabarire igikombe cy'amaraso yo Mana wagirire neza n'iki kirozi ugikize n'iki gisambanyi ugikize cyasambanye imyaka myinshi kirekure shemwe honga katika jina la Yesu hama mwezi hama kisa hama mjumura hama mwingi toko jina la Yesu. Hallelujah. Mana gira neza n'iki kinyarusaku uyu munwa wifatanye uyu udomeke kurushirira ntagasubire ndamure ku munwa wiwe ureke. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Dukomere amashyi Imana. Dukomere amashyi Imana.
avuyemo umwami Yesu abahezagire umwami Yesu abagire neza okay reka dusenge Imana turangiza kuko n'amasaha aratuja data mu izina rya Yesu wakoze twabanye nawe wakoze twabumvise ijambo ryawe reka ubagirire neza data kuvuga zitere mu musika tarabashonta zo baba oh da bagirire neza amena amena barazanye cyane mujyane umugisha wa Yesu Kristo Wah, Bibi. Msabe mwanashiri. Nenda kumbui. Wapi hezera muri kora. Maisha nayo. Biragoye muri message. Uzima utumeha muri kora. Sinabwema muri message bo uriko atuma muri kora ariko yagoye. Amakuru yawe rero. Nabisa byinshi tuganira. Mbali. Twagira hajya. Yego. Nta kibazo mfite. Bibi. Nakumbuye kure. Bibi. Tugane ngasha. Naenda ukumbuye ngo. Rega hano basa mwato natwe tunakaa. Hali na kibi. Pesa kishasha shiwawe. Oyangu, karibu umbiriza. Basi mimi basabira kabasha cumi basi. Natachu. Anga, none. Abarengana bose batura, abandi barengana bose batura. Ziko twabakitwa. Ziko twakitwa. Nabikije n'abantu byera. Basi ntacyo. Basije bere. Nzi shafi. Tujye twicarenga. Twicara nta kibazo. Zana ibyo bishasha rero. Umbiriza rero. Fibije basini byiba. Ndakumbuye cyane. Nebwiye. Rega bibi naho ntabwo kubwiye. Uba muri ko nagusana kwihwenza. Nagwitegetse kanira kuvuga musubika. Nawe bana gukunda. Nabukora no kwigima. Bazira nani? Navuze ko nawe kubwira. Bine turi ngaha aho mpagabiza umuntu ubibona. Shaya, pastor yafatuma. Mama sina kwita babasi. Pastor. Oh yareke. Basi kubundi musi. Undi musi. Baseme undi musi. Wene waramuze no. Ukunda kumwe. Sana. Na jana nakukunda sana niyo mangani. Kutabivuga turabivugasha. Twenge abakobwa batanguza gukunda gukunda. Wowe ndagukunda rero. Nana ndiye kubimbwira. Nuna kubimbwira nandi shukumbwira. None wewe kagubiya. Ega naho gubiya rasho twaire. Shaka mena kabizo kamereze n'utuntu tuwe. Nakakamere undi musi Ega nta muntu bari gatubona. Zokaguha undi musi ndakwiye. Undi musi. Jesus. Abakenyi b'abarinzi b'iwacu. Mana. Yesu. Bakuganira mu ishamba. Oya, nyamba atari byo mbona n'amaso yanje. Nibideni. Sibyo kuze guhundi musi. Reka. Ibyo bejo biraba bejo bya n'umunsi akame kwita bana. Abasi ndakaguha ko ngenda kwideni. Nibideni. Reka ndakaguha. Deni uzovuma ibindi. Uchuki hanagura ho wakagaye. Oya, nagorana. Nahabyereka ko nagashimye. Nanzi wakagaye. Uchuwa guchuka nsubira. Nagorana. Urupari basha. Na urubona we. Asha. Sawa, tuwe turaganira na Fifuka. Yego. Nanya ko kumko maraganira nga. Tuwe turagira ibintu byakora. Nishamba. Ese bisanzwe no. Tukijije. Oya mwari kuja nga hanze barabara pana mwishamba ameze n'inyegeje nga. Acho dusanze ko mugabo. Oya gusa mende n'ahantu
atameze neza Ntaje usanze kwitwa ko nibisanzwe nta kintu kirimo turayaga nyine turayaga ukuntu tuzoribya muri rya kabiri gatatu neza nta ngorane imana ibafashe yego sasa rero yego mana yanje abantu bitara n'injye Zahagera yagomba twinjiriye. Twinjiriye. Ntabwo ndanamutwaye. Ngo nota ibintu bya korale ngo kubiga bya kabiri. Vivi, umviriza. Kwanza rero tuza hano birajyana. No, zane hari kibazo, kibazo ngo. Jurix. Jurix. Ntabwo barane. Tuzosubira rero. Tuzosubira. Yego. Ariko ari kunyongera kabitsi. Oya. Uzakama muhira ntabwo. Gakundo tubizo cyane. Yerega turaryohera. Sawa rero. Sawa. abaririmbyi b'iwacu bakaganira mu ishyamba fifi umuririmbyi w'iwacu aririmba n'icuri kuguruka ahantu bo baraganya ahantu hinyegeje mu kizu oya y'ukuri ngo kogana iby'amaju hatavutse inyana hatavutse ishuri